Pakai Jesun. Hello, hello. Online a hung pang ho jouse le amuna hung ho jouse bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah uva Hatchungnung Pathen ithangvah uve. Tunia ikimanchahna diu hin phongdoh inge kati. Taona lamkai ding Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding ahin. Akhatna a Golhang Lalminthang, anina a Golhang Houlianlal, athumna a Nungah Hoinu, alina hi Nungah Jemhoi. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahin, gontohsa na um diuvin kihetsah uve. Itao masang uvin Bible chang Pathen galvon pumpi Ephesi bung 6 chang 11 na pat na 17 chan hin sim inge, na ngaisoh kei ute. Diabol lungthim gilou tincheng masanga nadin jou theina dingun Pathen galvon chengse kivon un. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh kei uva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse pan un. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un, chule gotsa chamna kipa thupha kengchut kiseuvin ding un. Chucheng chunga chun tahsan lum pan un, agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chamjam pan un, Pathen thu chu. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh uhen. Ina taokhom diu ahin, tuni chana eiho thalhenga Pathen thu lhangsama kalsong Upa Mangneo hin, Evangelist Mangboi, Reverend Jangsei, amaho cheng jong tuni chana boina ima umlouva, damsela program ho chelhah thei jal uvin, kipa thu jong seiuten, program kitup tah kichai a dama hung lhun a kimuto theina ding jong taona nageldoh ute. Chule Pathen Lhagao Theng in tunia a-o a ihung vil kit diu hi ingaicha soh kei tauvin, hijeh chun tunin jong avelin Pakai henga taona nanei kit ute, ti tah chun phondoh in tin ka, tuni counselling jong ahin, counselling a hung jao chate ho jouse jong abonchauva huhhingna kihetchetna, thi lungmonna nei puma pengthahna kichen tah neiya in lama jot theina din taona naneipeh utin. Lhachate ho counselling a hung kimangcha ho jouse, speaker pa hihen lang, chule akiloikhompi ho, lamkai ho jouse jong Pathen mapuina le kaihoina achan theina din taona neipeh utin. Hichenga ding chun ibonchauvin taona nei utin, taochaina kin hin nei kit tange, Pathen henga taona nei utin. Amen. Hallelujah. Ka Pathen, ni 700 le ni 31 chan tanglou hel lhagao mei tih kong jing thei a neikoi uva, damna neipeh uva mi hijat amun neipui lhung uva, online a jong mi tampi hung jao thei a neikoi jal un namin theng kathangvah uve. Pakai, ka program u kipatna dinga taona item kaphon ho, kahung taonau hihen lang, program kitup tah a kachalhah theina diuva napanpi ngei a kataonau, eihuhhing u hatchungnung pen ka Pakai u Nazareth Jesu min in neisanpeh un. Amen. Tun Pathen vahchoi la sa dingin, akhatna Gollhang Lalminthang hung hintin, anina hin Gollhang Houlianlal, athumna hin Nungah Hoinung hintin, alina Nungah Jemhoi, amaho cheng Pathen vahchoi la sa dingin, abanban in hung kilha taleu tin phat kahin peuvin ahi. Pathen vahchoina dingin tonsot songpi mun umtila chu hin sang e. Hello. Pathen vahchoina dingin, Mihem in amu phah louna, ti la hin sang e. Vahchoi la sah ten Pathen in phattheiboh peh tauhen. Hello. Pakai vahchoina dingin, Van la theng ti la hin sang. Natna umlou, ka ngai e, kilhung loi hen. Van le thing gei i sa diu, lung neilou ding i leiset hi. Chu muna thingte toh leng Jesu i lengkhom ding, i din nom ta chu mun hung ding. Kholdouna mitlhi hul ding, sanga kisem gam nom, hin tui theng alonna mun chu, o, atheng pen tia phatchoi ding. Van le thing gei i sa diu, lung neilou ding i leiset hi. Chu muna thingte toh leng Jesu i lengkhom ding, i din nom ta chu mun hung ding. I din nom ta chu mun hung ding. Pathen phatthei boh hen. Pathen vahchoina dingin deisahna ti la chu hin sang. Kipa umin, nungah gollhang hoa kona Pathen vahchoi la ngaitah tah isahdoh peh uva, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jalin Pathen thangvah uvin ahi. Tun, taona ilamkai peh diu, Pastor Thangneo hiding ahin, aman apatna pat ajo geiya eimapui diuvin, ama khutna phat ho kahin petan ahi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ikoma chet chibai kit utin, kahin ngailut jing ding nahi. 2023 May tarik 3 a konin gal inei uvin. Pathen vilna jong um ngalin, Pathen lhagao matah May 13, 2023 in matah in eivil uvin. Isunga chun akah le akiman sangin taona kinei khom jin, guitan lou taona pa hi ana che naipoi. Athi toh amang toh thal le hem amun mun a, athi amang chun abanin mun tina chun kitha kimat jong um nalaiyin, ahile May a konin chun May, June, July, August 30 nikho, tuni nikho hin, tuni August 30 ahin, August 30, 2023 ni chun hilai muna vantil gilou ho kama chun Pakai a konin thu khat hung lhung tan, na thilong u le na lhagao u tamtah akitol e, keiho kom hung lhung ding jong aume, ati tai. Hichea chun na tao u apoimo e. Na thu hi thi ta ding sa, chule kum jong atipon, khang 10, khang 100 sunga jong na nungmu kit thei talou ding u, na chan thei ding u, na chang talou ding, na chan talou ding u, hichea kipe lai le, hiche ni thum sung na tao u ngai e ti chu August 30 nikho chun vantil gilou ho kama chun Pathen lhagao thuphon chu ahung um tan, hia chun ajing August 31, hiche nikho chun taokhomna kinei ngalin, Pastor Reverend Thongkholun aman taona lamkai ni lhum kei in, chin chun apung jong pung ni sung pung thum sung kitipon, taona jo chan chan tin na kitaovin, nilhah lang pung 4 pung 5 lang akikhan ahin, nilhum tabang a kitao hin nop jong nop lheh jengin, August 31 ahin nikhat ahitai. Aban September 2 hung kitao kit in, 1 akitaovin 2, ni thum sung chu akitao jouvin, nilhah pung 6 pung 7 in thuphon ahung um tan. Hia chun thupha eipohpeh tauvin, ni thum sung na taonau donbutna hung kahi antin. Hia na melmateuvin na thu akoi thipsau hitan, akoi mang u hitan. Keiman mi khat kajangin na thu thisa hi na taonau mitlhi jal a kachohingpeh nahi tauve ti. Hallelujah. Khang 10, khang 100 sunga ithu mang ding tasa, ichan talou ding u chu, ni thum sung taona bouseh in, Jesu ama ni thum nin kaithou a um bangin, inampiuvin, ithu, imelmateu ana koi thipsa, ana thasa, thu thisa chu, Pakaiyin, imitlhiu mangchan eichohingpeh tauvin ahi. Hallelujah. Akhutia, inam u thu thisa jong chu, ni thum mitlhi a akichohing thei ahile. Tuni in, guitan lou, kum ni, ni 700 le ni 31 tuni hi. Akum a sima chu tuni hi, akum ni lhinna chet chu ahitai. Hiche sunga na mitlhi hin, ka mitlhi hin, natong louvin umponte. Hallelujah. Lou lhoupa in muchi atu in, muchi athe chu keh louvin um ngai pon ahi. Ahoi hoi lou thu chom ahi. Akhutia le Pathen kamchang, Pathen thu, Pathen hijat eihoupina ho hi iti thon thei ding ham? Athilsem muchi ban leiya akitheluna akidoh ahile, athuneipa, thuhing thutah, thuguh neipa van Pathen in akamchang, aphondohsa thu chu khatchang kithon lou ding ahi. Mihem kitahtah mi khat jong chun kihahselna khat anei ahile, athi chan geiya dinga pang ahi. Jou ngeilou ahi. Akhutia le jouse theilou Pathen in tuni chan geiya, kum 2 sung itaona ho, ni 3 sung cheh cheh taona ban adonbut ahile tunia hi, kum 2 taona ho iti donbut lou ham tadem ham. Hallelujah. Hin tuni chan geiya Pathen in taokhom jing theiya, Pathen in ama vahchoi khom jing theiya, Pathen in khat le khat kitilkhouto jing theiya, chule khat le khat kingailu tol dildel a, tuni chan eipui galkai u, eipui lhungpau, ipau Pathen thangvah sangpen pen ipe kit uvin ahi. Hallelujah. Kanungjui kit uvo. Pathen, kahin thangvah uve. Pathen, kahin ngailu e. La sempan, hung un, hung un, Pakai vahchoi ute. Alungsetna sumil ding koi ham? Kum lhunga damsel a eichingpau ahi. Tonsot tonsot amin loupi jing hen. Hallelujah. Houbung in conference ni thum ni li, hapta khat program jong agon jou lou ahi. Tunia kum 2 jen, kum 2 gate, kum 2 lhinna, tuni chan geiya taokhomna, mitlhi senga mi hijat in itaokhom jing theinau hi, kei natoh ahipon, nang natoh ahipon, Pathen program ahi. Hallelujah. Pathen thilgon mong mong. Pathen thilgon mong mong nahi jeh ahi. Tuni chan hi ilhun u ahitai. Mihem thilgon hile. Hia Pakai in jong agon hihen a. Hallelujah. Kei jong koima hetpi lou helin, tulha lha 24 lhinna hung hi ahile, mihem lampang, tahsa lampang a nasatah in kigotna kanei in, tulha sung lha 24 lhinna, akum 2 lhinna hung hi toh kilhon ahi. Dammo jongleng, ichan gei hijongle, nikhat chang hi tulha sung vang absent lou hel ahi. Jingkah itaona chule Pathen atuma ingansena hitan, nampi taona mong mong a nikhat jong absent lou dinga Pathen henga kakithum khat chu ahin. Tuni chan geiyin, tu hapta sung dehdeh chu Monday nia panin hin kanatna lui hon in phasoh kei kit in. Nasatah in khosih in, in bol kit in, jong khosih lheng lou ana kihi. Abana sung natna in, ajing athai in, in bom kit in, hiti chun, jan khat dehdeh chu, 6 vei 7 vei, pung 2 pung 3 sunga chu toilet katu thei lheh jeng, ka ekan kho kit. Hitia chun kagigel in, Pathen eingansena hi. Itobang thu jongle, katahsan itobang na jongle kijosah ponge kati. Pathen jalin tuni chan geiyin tulha sunga dingin hin, nikhat jong pel lou helin, sun taokhomna a jong phatah in lolhing selin kapang thei in. Tuni chan geiya galjona eipepa Pathen kathangvah kit e. Mihing lampang a kigot jep jing ahin. Tulha August sunga nikhat jong kei jong ka absent poi ti um ahile, nampi sun itaokhomnau, tuni ni 30 lhinna ahitan. August 1 a pat a August 30 chan absent khalou hel aum ahile Pakai min hung ding le kipa um inte. Hung ding vo, hung ding vo. Khut bena napiu te. Hallelujah. Adang se vang he Pu PS nung na jui oi tai. Ama jong hi ka het khel lou le nga vei lang absent ahi. Ama jong Pakai in thao anu jou kal se hung thase diu ta chu. I chan ding lom khat aga khat kimu ta ti dan a chu. Ama jong hi nidang sang a chu hung thase jep ta chu. Kipa um thotho vin. Achunga Pathen in aloupina thil akoi nunga jong lengpi pu in ateh mong mong nei tai ti dan a. Aman kigo lansah kei vang ateh mong mong chu i tho i tan na. Lhagao a vang chu teh ti um talou ding ahin na. Hallelujah. Ahivang mihem koma chamang teh mong mong chu i te. Lengpi pu jong na teh mong mong ta ti ahin. Eina tha lhasam jong le aman jong nampi ngailutna jal a, leng dang jong bel lou, thanei dang jong bel mong mong lou hel a, Pakai akibel kha le Pakai chunga alunghei jeng a. Hallelujah. Pakai in Samuel thao anusah jouva chu Judah gamsunga adeh a, Judah namsung, Judah Benjamin phung hon, Judah nam hon lenga dinga hi atun masat pen u hin Hebron a. Cheuva chu Israel pumpia lenga hung pang nalai ahin. Tunia Pathen in ama thao anu jouva kicha eipon, ama dinga jong tamtah makhoa um nalai ahi. Ti jong chu lhagao thua kinepna iga phondoh be pi kit u hintin. Tuhin taona bih masapen dingin Pathen thu mun khat in kitilkhou utin. 1 Timothy bung 2, 2 Timothy bung 2. 2 Timothy bung 2, chang 1 a kona chang 13 chan ahin, ina na sim utin hijongle abona kan sim lou ding. Jesu Christa dia sepai pha atin. Jesu Christa dinga sepai pha, chang 3. Nangma Christa Jesu sepai phatah bangin ahahsa kathohgim hi neithohpin. Sepai galsat pet koima, tu hinkhoa khankho ding gelnan akisunoh jipoi. Phasah a sepai a apansah pa lunglhaisah ding bou chu alung ahi. Akhatna a, anina a, sepai pan thu asei hin, lheitet golseh kitetna thu ahin sei kit ding te, chang 5na ahin, golseh kitetna jenga jong, khat touvin, goljona dingin kihabol nama jeng jongle, dan ngaitah a abol loule, lallukhuh akhuh jipoi. Anina a chun, lheiset golseh kitetna thu ahin ahin sei kit in, kihilna dinga athumna ahin. Ngai ute, tunia iladoh nompi u chu hiche ahin. Chang 6na, lou bol mi natong gim a chu agamga chang masapen ding dol ahi. Kasei hi ipi hi geltoh in, ajeh chu Pakaiyin imalam jousea lungthim napeh ding ahi. Chang 14na, 11na, hiche kasei hi ginchat umtah ahi. Athina a ithi uleh, ahinna a jong ihin dingu, athoh chu ithohpi uleh, avaipoh jong ipohpi dingu ahi. Eihon ama seilep leu hen, aman jong eiseilep dingu ahi. Pathen in athu hing thabeh nampi dingin phatthei bohpi kit tahen lang. Hilai tah hin, lou bol mi ati lai tah hi iladoh nom u chu hin. Hin Pakaiyin athu hinga eihoupi nau, anina, Isaiah bung 5 hi Pathen in lengpi lei thulem kiti hi inampiu a eihoupina chu hi. May 31, kum 2023 chun, nanampiu kathu hinga kahoupina masapen atin, Isaiah bung 41 hi amasapen ahin. Anina a chun Isaiah bung 5 hi Pakai lengpi lei thulem tia khun, Hatchungnung Pathen hi alengpi lei neipa ahin, Israel hi Pakai lengpi lei ahi. Judah hi ahon lei akiphu alengpi gui phatah chu ahi ati. Pakai jalin Pathen in lam chom chom a natohna chom chom a mi jouse akouna hi chom chom ahi. Evangelist nu jong Pathen in akouna chom ahi. Pu PS jong akouna chom ahin, Evangelist pu jong akouna chom ahin. Pathen a mi jahpa baba jong akouna chom ahin. Nang le kei jong, eiho jouse jong, hoilai muna chu natoh kibang chet a eikou ahipon, hindan, tohdan, thamdan, hina chom cheh a Pakai in eikou chu ahi. Hen tunin lou bol mi atina thu a hin, tunia hin, lei tamtah um in, changlei bol hon jong, achanglei bol dan ahe uvin. Hon lei bol hon jong, mot lei bol hon jong chun, mot iti kibol le pham, iti pha le ga am, iti am, ahe uvin. Jonglhai kiphu jong hi kum jat jou le, aga kinem ti chu het u. Hai jong chu chu mai. Akum mama lhung loi um in, akhang akhang a hung lhung loi chu um kit e. Ahin hiche ho lah a hin, tunia, chang itu hi, akum mama i at u. Ka neo lai uvin, keiho jong, thinglhang a kichen lai a. Ka nu toh, ka nu toh, bu lei kana kon ji. Ka pa na cha thei lou jeh chun. Keiho chun, lou a, kana pang ji. Hoilanga kon ham, dede a keiho kana chenna lhang u, Dingpi lhang a chu. Bu lei, thing lei a kon a chu, kani lei a, mi jouse hung ki-un doh kit ahi ta. Alhang agam a lei in, pastor thu um lou, pastor lou thu um lou, agam alhang a lei chun, mo hon a hon jeng a, bu lei a kon a chu, chang lei a kon a chu, thing lei ho a kon a chu, kolbu lei ho a kon a chu, mi kani lei a ki-un doh gam soh kei na hin. Hia chun kana seina in, kei jong, aphai ati chu ahipoi. Ahinla, hesa sa chu, ipu ipa thuchih in. Tui ni jong chu, mei chenna dingin aphai ti chu. Kimang thei thotho chu na. Tui theng khalkhal ka ngai lou chu, mei chenna dinga chu. Hichun, mi agam a lei in abol jeh a chin jong chun. Alhang agam a lei a kivahna khat a chu min anei tah phat a chu. Chonset a jong chu ana kigel tah ba lou. Asia jong ana kigel lou ta chu. Nei jong 2018-19 in kum khat chu ka upa din kan bol tan a, kum nina chun keima din kan kilhoi. Bu a kigeh in changseh in hampa parini chu ka changseh a ka kap chai in hapta ni ho vang alut in. Hampa chan chan. Ranghop ahilou le dang dang kimangcha. Changseh lou chu kikap chu. Kikap jol ji ji hung san phat kikap ji a the phat tah a chu. Kingah ji. Hung kile le le sanga chu hapta ni i gei le kitong chai ding jeh a chu mah mo in kimang gal kai ji ta chu. Ahile hilai tah hin, kani lei lho sunga hah pen pen kasah chu, gujuh nisat hi chunglang hi kiva kei ana kitong chu. Ai kun kha lou hon nahet lou diu hin. Kani lei bol kha ho sun. Weather, climate, thil muchi la muchi bera tah khat hi chu. Lei jouse mo hoi hoi mo ke ke hi kit lou na. Chujongle, gujuh nisan in jong apoh kei kit ahi. Dai bang e tia jongle mangthah kei kit ahi. Hitabang khat a chu. Ahile, kati banga chun. Japal kan bol chai tan, jagei hi kabol pon chat ahi. Japal a sel sagi kila hi chu. A jagei chu alet jo, sel som la lahna ding hi chu. Hiche laitah a chun, Moreh a Pathen thua seminar in houbung thu in kakalson in houbung a hichea kona chun, Pakai in ana tong dinga kiche tah in kou kahet chet phat in, agop le gop mang tante kadalhah tai tia tuni chana kanung phah lou. Chulai tah a chu Pathen kalungchang a eihoupina chu, kalungthim a eihoupina chu, kani lei a kona Pakai lengpi lei natong ding kei tai kati chu. Kani lei tapon lengpi lei kon ding joh kei tai kati. Kani lei a chun, kani pum ho kia hi chu anai kila hi chu, kani pum. Hia Pathen in kani pum. Holhenga Pathen in mihing luchang, miho chunga, achate chunga, khut ngap a taopeh dinga, lhachan atong dinga Pathen in, kan ni at talou dingin, Pathen chate lu chunga khut ngam jo dinga Pathen in, kanatoh eikhelpeh tai kana ti. Ahile hilai muna Pathen in nampi a dinga tao dinga ahin ngansea, GMFDI te lapi ti ahin sah uva jong hi, asah ni uva chu, hiche lai la chang kajah u kati mul tho jeng chu. O kahil thempoi neivil nau, GMFDI nangma lengpi le ti chu. Hallelujah. I nampiu hi Pathen lhagao va Israel ati tan, Pakai lengpi lei chu eiho ihiuvin. Pakai lhachan un Pathen kiphonna dinga ahon leiya ana tundoh GMFDI chu ala in asei ding a Pakai lengpi lei nahi. Hichun Pathen jal in, kan ni le ikon lai toh, hilai muna ikon hi anop dan dan chu, akikheh dan dan chu sun le jan abang tan. Hallelujah. Nisa di o, go ju di o, ja yat lai tan go hung ju le hung kiboi di ta chu na. Ite mangpi di ta chu. Igot jat chu kimu talou di chu. Tua hilai muna hi, ipi chu kingah lal am tile, Pathen lhagao in eivil diu kingah lal ji chu. Hallelujah. Kiboi talou. Gopi huipi a jong kiboi talou chu. Anop dan dan chu. Ahinla changbol hon jong kum khat a dinga abol ahin, kani hon jong kum khat a dinga akibol u ahin. Tunia hilai muna nang le kei Pakai lengpi lei, Israel lhagao va Pakai lengpi lei a dinga natong vaikon ho hin tunia thabeh a kigeldoh diu chu. Natu nacha khang 10 chan gei a dinga lou kon muchi tu nahi. Hallelujah. Tukum namu, tukum naneh chai ding ahipon, khang 10 chan gei a dinga natu nacha dinga vaikon nahi. Natu nacha khang 10 a dinga muchi tu nahi nahi. Ga loupi tah, vannoi pumpin jong aneh thei ding ga, tunia thingphung pha, gophung pha chu Pakai mina itu khom u ahi. Ya, thase thei mong mong hipoi. Kana kon lai bang chu, lou kon pha le go itobang ju jongle chun, kon dinga kigot lai chai le chun, lampi itobang hah jongle kikon jing kiche thotho chu. Tua nop dan dan in muna pan eilhei tovai le, alei na amun kilhung lele chu anop dan chu kati. Thinglhang tampi jong kapal ngai talou, tunia tahsa lou kon le lhagao va lou kon hi, tunia anop dan chu, chule kinepna kibah lou dan pa chu neokhat tekahna dinga kahin sei ahi. Hin tuni hin athabeh in Pakai lou lengpi lei namsung galsat ihiuvin, namsunga dinga eiho hin tunia ilou kilho theng ihiuvin, inamsung u ibohna ho jouse va kona hi suhthengna dinga tunia niseh a hilai muna hi muchi tamtah itulutna dinguva lou lhou jola pang ihiuve. Hallelujah. Ilou u sunoh pha ho jouse, hampa se ho jouse, tobanga chu vantil gilou ho hi ahi. Vantil gilou muthimna toh ho jouse, lhacha teni niseh a bodoh lhon ahi chu. Hallelujah. Ya, tunia inamsung uva hi khang 10 sunga hi phatthei idon ding pau hi tunia hi mitlhi pumpuma muchi tuten aga ti banga, Pakai in jong naseisah ahitan, Isaiah bung 37 chang 30 a naseisah ahitan. Tukum in achama kehdoh nen lang kum ni jong chubang chun, achama hung dondoh kehdoh phot chu nen, akum thum lhina le vang, nangman lengpi lei hon nakibol ding, aga nakineh ding ahi ti chu. Hallelujah. Ya, Pathen jal a, adeh deh a atahsan ho hi Pathen in tahsan jal a phattheina ga anepan, adongpan jong, achangpan jong naum tauve nati sai tan. Hallelujah. Ya, tunia lou bol mi chun, alou neipa chun aga chang masapen ahi banga hi tunia Pathen in inam pumpiu semtil a kona phattheina ina koipeh sah ho, ana gonpeh sah, phatthei abolhahna dinga hi tunia nang le kei hi achang masapen ihi tauve. Hallelujah. Go masa hung jo tan, go masan tunia ga masa chu neh kha diu hitan, go nukha, ga nukha ho chu, akhai lang ho chu, adang dang hon aneh nalai ding jongle tunia nang le kei hamphatna hi kum ni sunga gal kipat jou a pat a sim dingin kum ni le lha li hung lhing vah ding ahitan. Ahijongle nampi taona pao guitan lou hila mitlhi puma itaonau hi. Tuni nikho hi New Year tarik 1 le kipa ji banga chu August 31 ni chu itao pat New Year chu. Tuni 30 le tuni hi kum ni chan, lhagao muchi itukhom nau, kum ni chan, inampiu lengpi le, Pakai lengpi le, ilhojol nau nikho hung hi toh kilhon a tunia, itu hiche lhagao muchi hi, itu ichate hon, khang 10 sunga aneh diu, leilama jong phatthei don diu, vanlam deidei a van gou jong isan diu, hallelujah. Hia tunia amang thei ga ilo diu ahitalou uvin, kem theilou ga ilo diu ahin. Hin tuni chan chana Pathen jal a itaokhom theinau Pathen in kum ni sunga hi eikaihoi uva, kitutoh a itaokhom jing theinau, lou ilhokhom jing theinau, chule muchi tamtah itudoh thei tah jeh uvin ahin. Hilai muna vantil gilou ho amaho jeng jong kiphon u ahitai. Lhagao mangthai tamtah hilai muna nahuhdoh tauve ti chu. Hallelujah. Keiho koma hung ding hi, hop thum soh hop ni hi, nangho nam hi, hop thum soh hop ni hi, keiho koma hung lhung ding ahi bouve ti chu. Na lhagao u hi. Ahinla nataonau jal le, na counseling bol ho, hilai muna Pathen nasuh lunglhai tah jeh uvin, lhagao gal nasat tah jeh uvin, keiho jong kapang jou tapouve. Hallelujah. Hin lhagao mangthai tamtah nakihuhdoh tauvin, keiho kom hung lhung ding jong, nanghon nahuhdoh tauve tina ahi. Hallelujah. Hin tuni hin khatna a, kum ni sunga lhagao gal isat khom uva, muchi itu khom uva, Pakai lengpi lei kum ni sunga ikon thei jeh uvin kipa thu sei utin. Pakai lengpi lei chu nampi ahi jeh chun, Pakai athen banga inam sung u jong athenna dingin tao utin, inam pumpiu tunia Pakai lengpi lei chu nampi ahi tah jeh a chu tunia nampi chu Pathen lunglhaina nam, Pathen lungdamna nam ihi theina diuva tunia nang le kei jong tuni kiu hilouva mabana jong hatah hangtah hi ikon jom peh theina dingin jong tao kit utin, Pakai lengpi lei chu Kuki nampi, Pathen alhen nampi hi tauve. Inam u hi lhothenga aum a, muchipha tamtah akedoh a, phattheina Pathen ahin bohlhah ding phattheina hi tahsan vanga ichan diu ahi jeh chun, alengpi lei kon ho, tunia houlhacha ho hin, eiho ihiuvin, itoh dungjui cheh uva kipaman isan diu ahin. Deden tunia hin, Pakai in alengpi lei tia min bosa, inampi diu hin. Nampi Pathen athen bang athenna dingin hin point tamtah um jongle, hiche dinga chun tao utin, chule kipa thu jong kum ni sung Pathen in taokhom thei a, lou kon jing thei a ikoi jeh uvin, kipa thu nasei ute, hiteni dingin chun tao taute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kum ni sunga kataonau neisanpeh jal uvin, namin kathangvah. Kituhto jinga Pakai, lungmong lhamonga neikoi jal u. Nangma vahchoi thei neikoi jal u namin kathangvah. Opa, Israel nalengpi lei banga, tunia kanampiu nalei. O, kalhothengna ding u, tuni chan geiya vaikon vailhung jing thei a nang neikoi nau chu kakipah uvin namin kathangvah. Alou neipa nangma in, O Israel tahsa nana kineppi bangin, ana ga jou hih henlang, aga ding nanga lailai in, gamlah lengpi ga jong ga tan. Tunin keiho nam vang Pathen, gamlah lengpi ga ga lou hela Pathen, nangma lengpi ga, ga phatah kanam sung uva, tahsa Israel ten ana ga dohsah hijongle, lhagao Israel ten ga pha kasohdoh teina ding uvin, neiphut thah kit uvin lang. O, tui neichap jing kit uvin lang, neikhansah jing ding uvin tin, Pakai Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. First Corinth bung 2, chang 3 joh dan ahi. Bung 3 joh. First Corinth bung 3 chang 9. Keini Pathen tohkhompi kahi lhonin, nangho Pathen lou nahiuvin, Pathen insah tobang nahiuve. Pathen in atahsan ho hi ina tekah nau tamtah aume. Nanam pumpiu kitundohna dinga khompi nahiuve jong ina tiuvin ahi. Nanam pumpiu kitundoh theina dinga songpi jong nahiuve tin jong eitekah uve. Chujongle Pakai in hin thingphung, thingphung toh jong ina tekah uvin ahi. Tunia, hilai muna hin apipen a, anam chun Israel Pakai lengpi lei kiti jong, alou tahtah chu koi ham, nang le kei mama ihi bou chu, Pakai lou chu. Nangho Pakai lou nahiuve ti banga, nang kei ibonchauva, hilai muna um amiho joh hi Pakai lou hi chu. Hia chu muchipha akehdohna dinga chu, Pathen anam alhen hijongle, tunia, nang le kei, lei phalai chukha banga hi, kum ni sunga Pathen thu ijah ho, kum ni sunga mitlhi sena, kum ni sunga itoh ho hi, agadoh teiteina dinga chu, tunia, nang le kei jong hi, lei pha ihi teitei ngai. Hia chu, kum ni sung hung kitao ta kasei jin ahi. Pakai katao, katao tauvin, keima tah jong lah lou kahi kha ding kati jai. Katao, kataovin Pakai, Satan manchah kahi kha ding kati jai kati. Hia tunia kichat um pen chu, eiho jong hilai muna tao ho jong, ikiha gelna ding uva, ikiha kholchehna ding uva kahin sei ji ahi na. Langkhat a khun la pot. Achom langa khun. Thungai themtah in na ngai uvin. Hia tunia Pakai in kalou ati tah jeh a chu, Pakai lou chu itobang ahi ngai am? Hia kum ni sunga, midang chu chomin koi inlang, kum ni sung Pakai lou nahi a, Pakai lei nang konna hi, ichan geiya nathen tam, natahsan nahi chan lhing tam? Pathen nangailut nahi chan hitam? Pathen nang nangailut nai, nang Pathen ichan a nangailut nam? Nakikhol. Pathen atheng ahin, Pathen thupeh napeh in, Pathen thupeh hi chan a nanjui jou tan kum ni sunga hi. Keima neikilhen uva, keima neingailut uleh, keima neikilhen aphotchetna chu kathupeh nanit diu ahi chu. Taona jong Pathen taovin ti chu Pathen thupeh ahi, adang dang jong aume, tao bouseh chu ahipoi. Hen tuhin, taona anina dingin, khatvei jong kana simdoh tan, tuni jong na simdoh kit utin. First Corinth bung 1. Chang 13. Christa chu nahop khankhan u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhetbeh mong am? Ole Paul mina baptize nachan mong um? Hilai thupi chu nasa mong mong e. Hia Corinth houbung mite banga lhagaova kipana tahsa kichai ding kigong tau chu. Kum 100 Christian hiuva, Christian chun kipumkhatna so ding ahi a, Christian chun kibungkhatna so ta chu. Ipi jeh ham iti ahile, hilai houbung masa ho banga chu eiho jong tahsa thu, Pathen hi ahoute in lhagaova hou ding ati ahi a, eihon tahsa ihou gam phat uva chu, Haokip ho atile KBC tam diu ding. Khongsai ho ati ahile KCC a tam diu ding. Touthang ho ati ahile chun Chongthu a tam diu ding. Thadou ho atile Thadou Baptist a um kit diu na, TBA. Kha ipute ho khat in, IBMC khu, eiho Telsing ho houbung ahi ati kit chu. As nal kit mong mong e. Athing noi jong aphungkhai, phungkhai a inei u, houbung jong chuche ma hi chu. Athing noi tu ti jongle houbung beh chu, Christa jal in jing kipumkhat leu hen chun, phachom ding ahi a. Ikibungkhat cheh cheh u chu. Ahi, chule kei jong kajao ji ahi o. Jou khat le kei ajao lou dan in gel ji uvin ati. Houlhacha ho isei teng ule kei jong kajao thotho na. Aphalanga kisei le kijao, aselanga kijao le kijao thotho hi. Insung thu ikisei, eima mama ikisei ji u bou. Hitabanga chu tahsa thu ngen a Pathen ihou phat uva chu, hilai Corinth houbung ho jong chu, kei Paul a kahi, kei Peter a kahi, kei Apollo a kahi, kei vang Christa a kahi, tia kikhan khan u chu. Atahsa lungput u. Tahsa hinan vai ahop val chu. Tahsa thu jeng chu leng hita chu. Hia chu mitheng Paul in hiva hin hangtah in lekha ahin thot tan ahin hil tai. Akhutia Paul chu kei hi Paul a kahi nati uva ahile, Paul chu thingpel a nangho dinga kikhat be em? Baptize nachan uva chu Paul mina chu baptize chang nahi uvem? Tin ahin house tan ahi. Hiche bangin tuni nikho hin eihon jong, ipu ipate ho jong thingpel a eiho dingin athi poi. Mihem in akiphudoh houbung director ho jong eiho dingin athi kha poi. Eiho dinga thingpel a ana kikhat be pa, thohgim jana jouse, jumna jouse thoh a, vannoi gal, lhagao gal ana jou chu Nazareth Jesu ahi bouve. Hallelujah. Ama tailou koimacha tuni chan geiyin eiho nam a dingin thingpel a jong akikhat be koima um naipoi. Ojapi Chinkholam jong hibanga amin cheh a, akithansah bang uvin, Ojapi Chinkholam jong Kuki nampi ding thingpel a kikhat be poi. Pu PS Min jong baptize chang deh pouve, Pathen kamipa kalengpa ti vang, lenga tun vang. Hilai muna tao ho jeng in jong chun, ti banga chu, mihing tahsa lungthim pa hi. Gollhang Babat chu Pathen kiphonna ajah jeh a chu, Babat gangaisang loi, Babat loi a um ding, um loi ding, um ding. Evangelist Pu Thanglinsei thuphong ahin manchah tah jeh a chu, a insung lang mi diu ham koi ham khat in jong chun, ama group tabang khat ahi, ngaisang tum nei khat ahi, pol khat a kakigel ding. Ahilouleh, Evangelist nu, Pathen kiphonna mun khat a nei khat ahi a chu, ama party loi khat a kakigel loi jong um ding. Ama gangaisang dehset loi ga um ding. Kei bang chun, kei vang, Christa a kahi, kahin kiti kit e ta chu. Hichea tabang lunggel pa chu, ihet diu khat chu, Pathen, lhagao galsat ihiuvin tin, igalsat hung sang mong mong ta chu, spiritual warfare, masanga chu Satan in, toh avop ho hi, kaodoi hon avop ho hi, amanu amapan khu helouva, asunga lutna avop ma, ahin sei hi chu. Jesu seijui kum thum val lang ahin jui nunga, Peter jong chu Pakai in Satan ati chu. Lim gei a manchah chu. Lim gei a lip thet ana. Ama lunggel a Pathen thu angai a, ama lunggel khat a chu, Pathen thilgon khat chu, Pathen thu chu ahei koi lele got chu. Jesun athi ding asei a chu Peter nom lou chu. Na chunga tu tabang chu lhun da hen ati chu. Angailu beh kisa chu. Ahivang ama chu angailu hilou pi chu. Pakai in asunga um chu Satan thu hi chu amanchah chu. Hia Satan ka nung lama chen. Tunia jong hilai muna taokhom i tao tao vang uva chu, eiho lah jenga jong Satan in lim geh cha manchah ding um thei nalai diu chu. Kiletsahna ka mangcha uve ti chu. Na kiletsah le Satan mu noh chu. Satan in na chunga hung pansa le di chu kihet ta. Thunei nomna, thunei pena na chu ahile, thunei nomna na nei ahile, Satan mu nei chu, Satan in nan man chu. Sum jong ka mangcha uve tia, sum joh chu, kum hiti chan na tao nunga, Judas Iscariot banga sum joh na kilhen kit nalai ahile chun, nang na hoidoh ding hi ve ta chu. Abul a pat a Satan hon ana toh seisau chu. Kiletsahna hi keihon ka mangcha uvin thil thum, chule thunei nopna jong ka mangcha uvin, chule sum jong hi keihon, keiho manchah thil thum atia. July 28 jan a chu ana phondoh ta chu athuguh chu. Hia hilai muna tao tao ho jeng in jong chun tunia, nangma na kihet lou vanga, Pathen thu hoilai um khat na, keiman ka het nai Pathen thu toh, vannoi a pi athuhing jong chu, na hei koi le le ahile, Satan manchah na hi kit ta chu. Nikhat a Upa Pu Mangneo an phonsah chu, ka thu chu jang kei ding ahi ti chu na. Kiphalam hin kisung lal hin, jang kei ding ka thu chu, hangsan tah in phong jing in ati chu. I nam pumpiu Pathen in kihakai hoina dinga pehsa i kihilna dingu ahin. I nam pumpiu kitundohna dinga, vannoi hi midang ho khu, mihem in akijih thu, constitution achepiu ahin, i nampi diuva constitution hi chu. Hallelujah. Chunga kon kivaipohna ding thu hita chu. Koiman hapbe theilou ding, koiman lamang theilou ding. Hiche sunga um ho chepi jouse chu anam theng hi ding chu. Hiche kalval a hi, eiho semthupa chu mihing lunggel ahung lut tengle Pathen lunghang kit ta chu. Israel ten tuni chan gei kiloupi sahna anei uva, Torah, keiho a ding mong mong a kipe ahi tiu chu. Akhote le tunia, lhagao Israel te Pathen, eiho a ding mong mong a, hiche vannoi kapeh ka thuhing ahin, tunia hiche kahoupina o hile, nangho nam a ding bou ahi ti chu. Hallelujah. Mitheng Paul in lim gei a Pathen amanchah a, atahsa hina kitha jouva, a degree a title jouse, e banga gel a, aphung achang hina jouse, athepna jouse adalhah a, tahsanna ngailut a kilhen phat a Pathen in ahing changa lekhathot ajihdoh sah chu. Hiche jong chu Pathen thu ahi ti thei uva ahile, tunia athi, ahing jong hilou, athi lup a lupsa ama khohetna bei kel a, Pathen in direct a, Baba kam bou bou, o bou bou anja ahin phondoh thu chu, Paul a ban ahi nati ahile, seihap malin kisei le, Baba kam a hung potdoh dih dih chu Pathen a kon thengset cheh chu. Paul in lim gei a ajih ban chu Pathen thu ahi nati a, Pathen a kon ahi nati ahile, athi pumpum a jah a, lhagao in ama hekhohetna bei hel a aphondoh sah chu chu, Pathen thu ahipoi nati thei ding ham? Hia tuni hin Pathen ahung kiphon masang thu chom ahin, Pathen ahung kiphon jou ta ahile tunia hi, Pakai, nam u iti ding ham tia Pathen ikidoh phat u hita. Pakai, houbung hi ipi ti ding ham tia ikidoh phat u ta chu. Pakai, kei jong ipi kati ding ham ti joh chu Pathen kom hi bon a ibel phat u ta chu. Hinkho lui jouse chu dalhah phat ahi ta. Hin Israel te ho Canaan gam ahin lo nung uvin Joshua in, twipi gal a kilhen uvo, tuni hin sopite, ka nam chanpite kilhen uvin ati tan. Tunia twipi gal a Egypt te Pathen, ipu ipa ten ana hou milim ho ihou diu ham, doi ho chu ihou diu ham? Chule, tunia Canaan gam mite, Amor mite Pathen joh chu ihou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng bou, hing jing hatchungnung Pathen bou kahou diu ahi tina ahi. Hallelujah. Melmate toh ichen khom lai uva, melmate ho Pathen hou chu ihou diu ham? Kum 100 Christian ihi nung uva, Pathen in eivil masang uva, Pathen kibung khen deh deh a, Pathen ihou tabang uva chu ihou diu ham? Ahipon ahi sopite, khahdoh phat mong mong chu ahitai tu hi. Melmate Pathen jong hou ngai tapon, houbung dan a Pathen i hou tabang a hou ding ahi tapon. Hilai mun a i hou pau Pathen, Lhagao Theng aman ei thupeh dungjui uva ama hou phat ahi tan. Melmate Pathen jong hou ngai lou. Hilai mun a Pathen ei vil masang uva, eima lunggel gel a, houbung kiphu uva Pathen i hou tabang a hou ngai talou. Athisa bou chu Pakai in ka kidah ahi ti bou chu. Ipi dinga melmate ho khu milim hou ahiuvin, nangho hi milim tahbeh hou nahi uve. Milim hou gel gel hiu bou chu, kiphatsei bang vang na. Ahinla tunia, melmate tabang jong hilou ding, Pathen kouna jalou ho tabang a Pathen hou talou ding, Pathen Lhagao thu a, thutah le Lhagao a Pathen hou phat ding ahitai. Hallelujah. Kicheh tah Pathen a houbung jong eikom u chu ahitai. Ijeh inem Pakai Jesu leiya len laiya chun Matthew bung 13 a chun ana seiyin, thulem thu hi, lenggam thu hi thulem a ana seiyin. Muchi chungchang thu a chun. Muchi, lou lhou pa in, alou a chun, muchi athe nei le, anti. Ahile hiva chun, seijuna dong tauve, Pakai ipi naseina ham ati ahile, muchi chu Pathen thu kaseina ahi, atin, ahin hilchenpeh tan, aban aban a chun, hilai chun ahin seina a chun, nangho hi, hiche hetna thulem ho, hetdoh theina thuguh chu kiseipeh nahiuve, amaho vang kiseipeh lou lai ahi ati chu. Sappao in sim leu hen, there are two groups, group ni um tal chu. You group, them group na. You, nangho, them, amaho. Nangho vang kiseipeh nahiuvin thuguh chu, amaho vang kiseipeh lou ahi ati chu. Nangho ati chu seijui ho, seijui ho thu hila kona tahsan ho, Jesu leiya ana len laiya tahsan ho chu, nangho chu hi chu. Atahsan lou lai ho chu amaho chu hiu chu, adem adodal ho chu. Atahsan le atahsan lou, Jesu nungjui le Jesu dodal a ana kikhen u hita chu. Tunia jong, hilai muna Pathen eivilna ding uva hi, koi hi Pakai nungjui hi a, koi hi Pakai dodal hiding ham ti jong hi, Pathen in agonsa hita chu. Tuni chan geiya, Jesu leiya alen lai banga, gal a kipat ahin, taona a kipat ahin, kum ni, kum ni veng veng ga tia, niseh a jui jou ho jal in Pa Pathen thangvah uve, hallelujah. Kum ni jin jen mitlhi pum pum a Jesu nung nan jui hita chu, hallelujah. Lhagao khonung hi in jui lut u ta chu. Hen tuni hin, khat ding kana seiyin tunin jong, kana sim vat aum jeh chun hin sim lha kit katin Pakai thuphon dungjuiya, Pakai in ka houbung ati chungchang thu hi. Kana seiyin lhagao thu a tekahna hin houbung hi, Pakai Jesu amatah in, Thuphon, bung 1 bung 2 bung 3na a chun tekhinna thu ana sei a chun, ana sei tan houbung sagi lekhathot a chun, houbung chu ipi toh tekah am tile lhagao thu a chu lampstand, meivah khom toh tekah ahi houbung hi. Lhagao thu a chun. Ahile, 21st May 2024, tai houbung dinga itao ding jeh uva chu houbung thu ihet chetna ding uva kan vel sim kit ding ahin, ngai uvin lang. 21st May 2024, chang 4na a chun, nanghon houbung loupi tahtah le thupi tahtah nakitundoh u. Nahoubung uva keima kiphong pong katin, ajeh chu thupi tah a nangho lungdei bang tah le nangmaho chihna a nakitundohna mun uva keima kiphong dingin neigel uvin. Hiche chu nangho deilam tah a loupi tah le thupi tah a nangmahon nakiphudoh uva, nakitundohna mun uva keima kiphong dingin nangaito tauvin, hinla koiman imacha nagel lou nau mun u. Ngailutna a nakitohna mun le keima chenna mun, kahoubung, nangho katunna mun a keima kiphong ding kahi bouve. Hallelujah. Leiset muthei a kiphonna mun chu hiche hi chu, hilai hi chu. Ahinla, akiphonna mun dihtah chu koi ham? Akiphonna tah chu koi ham? Gollhang nek Robert chu la na. Tahsa chu kiphong hi chu Pathen. Chubanga chu tunia hilai muna kahoubung, nangho katunna muna keima kiphong kahi bouve. Hallelujah. Ahoubung dihtah a chu ama chu hung kiphong ahi. Tun keima nangho sahsa houbunga keima kiphong pong katin, Keima hatchungnung Pathen u, nangho, kachate mihemte nangho hi kakhut tah a kasem a, kachenna dinga kakhut tah a kasem nahiuve. Nangho hi keima chenna dinga kakhut tah a kasah kahoubung nahiuvin. Thildang jouse kathua kasem ahin, nangho vang kakhut tah a kasem nahiuve. Keiman kakhut tah a kasah, kachenna dinga kasah, nangho hi kahoubung nahiuve. Tunin keiman ngailutna a katundoh le kasahdoh houbung vila hung kahi bouvin, nangho deitah le nangho chihna a nakitundoh u houbung vila hung kahipoi. Tunia hiche kakiphonna tahsan louva nungsun ho, nangho itih chanin jong kalenggam changpouvin nate. Thugahna khat ahi ong, mo dinga hi. Tunia hiche kakiphonna tahsan louva nungsun ho, nangho itih chanin jong kalenggam changpouvin nate. Chang 18na ahin. Hiche nikho hi thuphon uma Pu PS gamdanga um laitah nia thuphon ahi. Anikho toh nahet nom ahile. Tun nanghon nasah u houbung chu keima tun ahipon. Keiman kasemsa le kasahsa hiche houbung chu nangho hi nahiuve. Nangho kasahdohsa houbung ho, keiman kasahdoh le katunsa chu koiman pheh dahen. Hallelujah. Nangho kasahdohsa kahoubung ho, keiman kasahdohsa le katunsa chu koiman pheh dahen, atina ahi. Ajeh chu keima hatchungnung Pathen u, Alpha le Omega koi hijongle, kasemsa le kasahdohsa houbung sumit go a, suse go ho chu, ama kisuse a, kisumit ding ahi. Thugahna, hoitah a Pathen ahin koi ahi ong. Ahin gahchah ahi. Taona ikop diu jeh chun, napu napateu kitahna jal a kaphattheina gam nom laitah kakoi uva, kangasah nahiuvin, ahin hiche phattheina chu nasumil tauvin, gamtheng kapeh ho nasuboh tauvin. Abraham in kamaicham theng asuhboh a, achilhah atu acha chunga hahsatna achuh banga, kamun theng ho, kamaicham mun theng ho nasuhboh tah jeh uva, athahbeh a nakisuhdih uva, keima kom nabel kit theina diuva, ngailutna keiman kahung vil a kakou nahiuve. Ajeh chu nagam u hi keiman katun loule kitung pontin, keiman kasemphat loule koiham asempha ding. Keima sanga nanghon nakisemthu u. Hoitah in nangai kit uvo. Keima sanga nanghon nakisemthu u, nahoubung ho nakhohsah jo tauvin. Keima khohsah thil ho hi nahekhen thei tapouve. Keiman hiche vannoi leiset houbung thu ho hi, vannoi leiset houbung thu ho hi kakhohsah pon, keiman kangailut kachate, nangho joh kakhohsah a, kalaltouna jong touthim theilouva, nangho kahung vil nahiuve. Hallelujah. Hia tunia atahsan ho hi, nikhat nasei tauvin, natahsan nau hi Pakaiyin kahoubung atin. Anina a chun, natahsau hi kei dinga kahoubung theng ahi atin. Tua chun simna uva chun, nangho hi kahoubung, keima tah in kakhut a kasahdoh, kachenna ding, kakiphonna dinga, keiman kasah houbung chu, nangho hi nahiuve ati chu. Hallelujah. Atahsan ho chu seina ahi chu. Tahsanna bou houbung ding ding ahi chu. Tahsa chu Pathen achenna dinga asah ahi chu. Pakai thuphon khat nasei tan, nanam sung uva keima chenna theilou tamtah um tai ti chu houbung. Keima chenna theilou atamjo nei tauve ti bou ve. Thuphon bul ngang chu. Hia tunia Pakai houbung tah chu nangho hi ahin ti teng ahile plural ahitan, mi khat seh hitalouvin, eiho atahsan ho jousen, tahsan anei jouse chun. Tunia Jesu leiya hunga atahsan ho jong ama houbung nahi banga, tunia tahsa hitalouva, lhagaova Pathen ama tah in eivil nau tahsan ho jouse hi Pathen achenna dinga, lhagaova kiphonna dinga, ama tah in akhut a anasahdohsa houbung chu ihitauve. Hallelujah. Hiche houbung chu asumit go asuse um ahile ama kisuse ding ahi ti chu. Hallelujah. Houbung chu aneipa Pathen akibol ding ahin, houbung chu asuse um ahile Pathen ama tah aneipa toh kitham ding ahi bou. Tunia Pakaiyin aphudohsa, ana sahdohsa houbung dingin taotin, Pathen in asahdohsa hiche houbung hi daltan a bangla isim tauvin, phung le chang kikhen uvin, ahilouleh jat le nam in kikhen uvin, ham le pao in kikhen uvin, Christa houbung chu ipot taltal tauvin, daltan a bangla ikisem tauve. Eimahon danthu kiphudoh uvin, pan aphu lou tamtah danthu, mihem semthu danthu tamtah iphudoh tauvin ahi. Daltan a bangla ho hi suhchim a um a, chule pan aphu lou jouse, mihem phudoh chondan ho jouse bohdoh a um a. Tunia Pakai houbung theng tamtah inam sung uva, Pakai chenna thei houbung tamtah songpi chunga sahdoh a umna dingin, Pakai houbung a dingin ana taote, chule houbung sunga lhagao manga ding ana taote. Taojona kin nei kit nge, taote. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ka bului u Abraham tahsan vang, na kouna songpi chunga na sadoh. Solchahte jong hibang chu na kouna songpi chunga na sadoh. O Pakai, tuni nikho in jong na namlhante ho, na chate ho, na mithengte ho, O Pakai, dan noiya, dan noiya ka kihet o nauva kona nang nei sutlham uvin. Nangma phulou jouse nei bodoh peh uvin. Vo Pathen, daltan a bang lai kigen ho jouse jong nang nei suhchim peh uvin. Vo Pakai, Jerusalem houin asah phat na, O kulpi kulbang ho nasahdoh sah bangin tuni nikho in, na houbung sisa ka nam sung uva athahbeh nangma in na ngailut kouna, na songpi sunga alailunga hung kiphongpa ka Pau Pathen in, nangma in na houbung athahbeh in neisaphadoh uvin lang, neitungdoh kit tauvin tin Pakai Jesu min in kahung taokhom uve. Amen. Taona thumna le chaina dingin alut tautin. Ruth. Ruth bung 1, chang 15. 14 in sim masang e. Hitah chun amaho apeng cheh uvin akap tauve. Orpah chun atehpi achop in adalhan, Ruth vang chun akolchah jotai. Hallelujah. Pathen thu hi, Bible hi nasim teng uleh, khatna nahet ding khat chu, Christa thisan le themgao ho thisan le solchah ho thisan jao ahi ti nahet ngai. Thudang meimei ahipoi, Pathen thu hing hi amantam dan chu, solchah ho, themgao hon alung, atahsa, ahinkho ana pehdoh uva, maltal ana chang uva, amaho thisim, athisan thu hi chu. Hia Pathen thu hing ahin amantam dan dan chu lekhabu dang toh kibang lou. Thusim sim a nasim teng uleh nalunga jong chang thei ponte. Atah mong mong a ana suh, nang chunga lhung ding bang khun kigel ji le chun, nasim phat le lunglut jong nei natin, hei jong hethem cheh natin, namitlhi jong nadonbut teitei ti chu. Minu khat kahin, numei khat kahin tia, Ruth thusim hi sim a, ajo chan phat tah a sim a, lhagao houpina chang louva sim chai um ahile ajo hi ti chu. Naomi, amonu Ruth toh ahinkho lhon hi lungset um dan dan chu. Hia vannoi a thusim tamtah um a, kum asang asang thusim a, adang ho kijihlut louva, ipi tia hiche thusim khat le ni ho chan kijihlut ji ham tia le tunia, nang le kei jong kitilkhouna inei a, kisemthah inei theina dinga, hiche thusim tamtah a lah hung kilhengdoh a kijihdoh hi chu. Hia thusim manlu mong mong, thusim tahtah ana soh chu ni. Hin tusung Pathen Lhagao thuphon a jong asei tan, kum 10 lang hi nanghon nanam u hi kum 10 lang lhing tai. Keima Lhagao in kadalhah kal hi lha 7 alhing tan, lha 7 sungin jong Lhagao Theng nadalhah lam u nakihet pouve. Kum 10 lang hi nangmo chihna in namna natong uvin. Kum 10 sungin nangmo chihna in vai nakihom uvin, tuhin kum 10 chihna aga chu ipi tam, tuhin aga chu gal asuh e. Kum 10. Israel gam a chun kel alhah phat na chu Moab gam a khopem dinga Elimelech le achapa teni ajinu kipui a ga khopem ahi. Kum 10 ga pem ahi. Kum 10 vingveng ga pem ahi. Ahile hia chun a inneipu athi tan, a inneipu athi nunga achate ni in Moab numei jin ahin kipui lhon tan, Orpah le Ruth chu. Ahile, ajite ni hin apasal jong athi kit tan. Hiva hin Pathen in Israel nam Judah te chu avil kit tai, neh jong chah jong aning kit tai, ti ahet phat in, in lama kile dingin lhingsetna, aji achate toh vaikon chu jibei chabei in aum tai. Pinu Naomi chu kile dingin ahung kondoh tai. Hiva hin aman amou teni koma chun, kei toh athi ho nahepi lhon bangin Pathen in nahepi lhon hen. Nalhun lhunna a jong Pakai in phatthei naboh lhon in, jipha pha kimu lhon in tin, phatthei boh masa in, hiva chun che lhon tan, nanu koma, nasopi kom, nanu koma kiche lhon tan tin asol tan. Hia chun amaho jong kinepna bei kei nunga chun, amaho jong koidang um talou, amaho thum bouseh ajeh uvin chun, akingaina mama uvin, akikap uvin, akilhaso uvin, amasapen a, Naomi in ipi bol ham tile, amou teni chu achoh bet. Amou teni chu achoh bet. Hiu chun hakan akikap kit uvin, ani veina dingin anung sol kit tan. Tun ken ji kanei ding hi jeng jongle, kacha chu iti nakinga doh jou lhon mong mong ding ham. Nangni ding khankho gelna mong mong in, kei kana tai. Kachanu teni ati. Anung sol kit tan. Ahile hiva chun ipi bol tam, aman achoh bangin chun, Orpah chun apinu chu ale chop in adalha tai. Ahinla Ruth vang chun atehpi chu achop pon akolchah jo tan ahi. Hallelujah. Kibang lhon lou chu mou cheh vang. Khat chun achop ma, anu insunga kinungle a, ajat mi, anam mi koma kinungle a, milim houna, a Pathen, Moab mite Pathen hou dinga kinungle ta chu. Ahinla hiche nikho hin, Ruth vang chun atehpi chu akolchah jo tan ahi. Hallelujah. Atehpi akolchah phat, akolchah thu chu, tahsa tah chun hitin akolna, akikolchah khel lhon na, ahin lhagao thu a, thu a kikolchah nan thu pa hi. Achah dan dan, adet dan dan chu. Ichan gei akolchah am ti pa hi. Ana veu tin, adet dan dan chu. Chang 15 na. Hichun Naomi in jong ven, na unu amite henga achen, adoi hou ho henga ajon tai. Nang jong na unu jong, na unu nungjui in lang kinungle tan, ati. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit dan lang, neisol kit dan lang, nanung kahin juina a jong hin, kinungle din neijol hih beh in. Ijeh inem itile, nangma chena chana kache ding, najan gei geina kajan gei ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thinan eikhen lhon ding hijeng jongle, Pakaiyin kasei bang hin eibolpeh henlang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen, ati tai. Hallelujah. Pathen thu gel pumin, i pau in adamna thu ahin sei ding ahin, na ngai u te. O loupi pen, hallelujah. Pathen thangvah e. Pa Pathen thangvah in um hen. Ka thusim kan sei ding, he neo chu khat. Ta chu taona ka kimasah le. Kipa thu ka sei bou ve ta chu. Ko ho te a thil nga ambulance a in pu. Hoiya kivui dam, hoiya ipi kilo dam ta kan ko ti ho a boi lai ta. Mithi po a in pu vai tai. Cancer ka hi kan na hi. Mihem a kona, doctor a kona dam thei talou. Calvary Hospital a kahung lut a ka dam thei jeh a Pathen ka thangvah e. Hallelujah! Nang jong chu chin ahi, nang jong na dam theina Pakai Pathen di ei bou ve. Hijeh chun i Pau Pathen mang sumil pou te. I damnau Pakai, chule i hinnau Pakai bou ve. Hijeh chun tuna hi keima hi Pakai Pathen in athi ding sa Hezekiah lengnu banga chu ihinsah kit a Pathen ka thangvah ahi. Hijeh chun ka hinkho hi chan a jop ding vang ka thei poi. Naga gal lai in ikai lha uvin Naga hon. Tha dinga imet, imet u te thinglhang la ikai uvin. Kan khoten athi tai ta school a chowkidar a pang kahin. School la chuti lha uva athi tai ti uva. Hiche chu Pakai Pathen in lam, hichea Naga ho thingnoi mi ho koma chu thu asei a, in nung sol doh la phai langa kache a chu athisa a imsa u hin. Ahivangin chua jang chu kan khote ka le mauna kithangai ta, ahivangin chua jang chu Pakai Pathen ihuhdoh e, Pathen thangvah in um hen. Tunia hi, thi nina ta hi athumna vo vat vat ahi ta. Tu chunga chu, nikum a chu, go ho tia lha nga lha gup kama. Adam dinga, damna ding jona kiche pa chu, dam thei talou a. Athi dinga in langa doctor hon in sol u hi. Ahivangin Calvary Hospital kahung lut in. Lalum ho le eitaopi uvin, nangho le eitaona jal in kadam in ahile Pathen kathangvah e. Tia chun kipa thusei hung kai uva kei hi. Tuna hi tia chun. Kamin hi ahile Lhunsei. Lungset umtah Lhunsei kahi e. Ka khomin hi le Langching ahin. Mei le kah din, mei le hiten, imelma ten, mei le kah a ihal mang pi oi te, ka kipah e Pathen thangvah in um tahen o, Pathen. Ipau jong ahin, eiho jong. Melma ten that chimit dinga agot nam mite, ahingdoh sang ana hi ve. Hallelujah. Kadamna thu sei nge ti le phat na pe hi vana nu e. Amin adam thu sei gon na ja dau chu di lou e. Mani, chi Saikul langa, Molkon hita. Hoilai a pa ho chu jam ha. Chi chapang nu hin pui chu ka ham langa. Phone ana boi kit e ka re. Tha go chana ma. Tha di na ti. Hoilai ham am na hi, koi khu ham. Hoilai Molkon o. Saikul Molkon na, Molkon lai jong mai ja chu. Dinglen kom lang Molkon na. China lo gon ham sei te tun. Ina lo gon ham ma he? Ka tha. He? Ka tha gon. Ka tha gon he. Ipi asuhset na nang na tha got no. Ahinkho Pathen a pi chu nang na dei phat phat na na lah thei ham. Ipi jeh a na tha got ham sei ta. Ipi ti ham sei ta. Ka dei. Nang ipi. Nang ipi ong? Thilha. Thilha. Thilhan mi na dei u na. Ha? Thilha na ya mi na dei. He? Iti ana tha got no. Kum lhun le. Kum lhun ti chu ipi lha o. Achi doh ding kun leo. Hoi langa chi doh ding. Ina. School ana tha dan ding. A school um nei hoilai ham o. Hoilai school ham o. Hoilang na gel jai ta thil na na man jai. Achi school a chu na tha dan got na. Mi jan na tha got nam. Huh? Ama. Ama hi na tha ding. Iti na tha ding. Ka pui ngol de. Ka pui ngol de. Na pui doh ding. Hoilai na tha ding. Amna mun uva. Amna mun uva. Ama khon hong thisan a tho ji chu na. Chi. Chi a chu thisan a kichim chapang chu. Thilha ho dinga tha bai lang jong khu tampi ta. Tuni lhang langa counseling a um ho jong nasa thei mong mong e. Satanic a ki involve ho jong ajao ve. Lunggil a taona i ha kop diu. Akidang thei behseh jengin sei ding um ta he. Hiti lom lom a lhagao vai lam bai ve po na lam vai. Hiche hung ta chu tha ding a nu pan kineppi ta school a kaisa. Amon nom ta tha got no. Achu chu thilha um pon sanga adoi la ka um poi ati uva. Achu chu iti di ta. Um lun lun a ta chu tha ding a kikoi jing u chu la. Ani khu a pha jong a ti ma kikoi jing u. Friday na mi ja, Saturday na mi a kum lhun le che lha tha le ja. Tu lha sunga hi ja ti chu man to vai kihom to chan ve thilha te kichol lou ai ve. Ai ho jo hin khu het lou. Pathen i ho man va chu um ta lou banga i gel u chu di nai sai lou. I kigel phat u ngai. Satan gal hi hahsatna, isatna hadou a idou diu. Tujan jong pung 2 makhai pung 3 chan kakitel u ahi. Ana sat dan dan u chu. School hoa jong ichate lungmong tah a ikaisah vang uva hi lekha them a melhoi penpen, athem penpen hi amun a khosuboi dia umsa um kit. Tujan chu pung 2 makhai chan kakidel uvin. Kahah khovah den uvin, a imu jong kaum tahih uvin. Hitia hi Satan hin igam u hi aneh a ichateu insung ho hi chai dia got u ahi. Pohnat um lheh jeng, amaho jong Saikul lang Molkon a pat a hung ahiuve. Gamla tah a hung ahiuvin, na chu thilha kiman ahitai tha dinga. Nang joh katha diu ta chu tunia. Thilha koi ho pen nahi uvam a, hoiya cheng ho nahi uvam a? Ha? School muna. Ha? School muna. School muna cheng ho na. A school muna ho koi koi in uicha a cha natha uva, namaron don maicham nasem sang uva khu. Jesu thisan a school mun ho khu sel gu ngai. Chapang kititna, kipunkhomna mun ho hi. Isei le ka school na suminse ti kit uvin ma uvin. Aminse hilouvin taona inei u ngai. School jouse hi Jesu thisan a sel gu ngai. School a nachen nau chu sot tam? Ha? Kum ijat ta? Sot ta. Sot ta. A school neite nahet uvam? Ipi school kiti mo? Dipur School. Ipi kiti na mo Dipur? Dipur School na. Oh, kaja kha lou be khat chu. Dipur School a chu. Sotna cheng kai tauve tin. A life a navet u le ama lou diu. Hoitah a taona nei uva. Pathen mite chate umna mun in thilha hon apot diu heta nodoh u ngai. Chu chapang hi Jesu thisan a kisel gu ahi ta. Natha gu nu chu na. Ipi ham ama hin, am nama um ham ipi ti ham. Ipi jeh a natha gu nu ham? Kadei u. Nadei u. Oh, chapang pengthah lou tina ahi na. Tuni counseling jong ahom kit tapouvin, counseling akeh khat akichai kit tan. Hiche pengthah ngai ahi. Katha ding nahi tauvam, nadalhah diu ham kilhen ta. Mi ijat nalut u ham? Mi ni nalut u na. Jesu min in alo lo at ta diu te. Hallelujah. In the name of, lo lo at giang ta diu te, che che lo hoi. Jesu min in, in the name of Jesus. Nom am? Nom nasam, rol katan diu tam? Ina lo, i kalo diu kilhen ta, kilhen ta, kilhen ta. I kalo diu kilhen ta. Ha? Nadalhah diu, tahsa se Jesu min in hal. Nadalhah jou diu nau? Hung le nan bol kit di chu la. Hung le chu nan bol kit di. Nadalhah jou mong mong di na. Ahoilai nalut jiu ham? Ahoilai nalut jiu ham? Akiang langa. Akiang langa pat na na. Tuna kamin phot to. Ngai ta kama. Nani na napot hon le katha ne ne ta chu katha. Nalol katan chu na ne nam chi chi chi. Katha diu tam? Katha diu tam? Nanop lou. Nadalhah diu na le. Ahinkhoa nan sukha kit lou diu. Gate lang kichu ta chi mang hon ta. Kithol mang jal ta. Kino ta, kino ta, nahai thei talou pu chu nakicha na. Kithol mang jal ta. Ana nei sot tam? Lha ni ho na chu sot lou. Kei la ni khat jong kanat le sot kasan, nang lha ni lai lai sot he nati. Lha ni lai lai nacha nata sot nasa. Kino ta, kama, kama pat ta, kino ta. Nang bu ke ba na pengthah ngai chu. Kithol hal a hun. Ono gangchal in kamat phat diu ham? Chi Pathen thu helou pengthah lou chu. Keiho side langa kona ket sa di khat cha cham lou. Mabet ta chu. Chijeh chu Satan hon um ta kichepna nei uva pa jong ama jong abon uva. Hyderabad na pat na dadang hung. Pura kithat dinga Satan in pura thisan la na. Tahsa chan de. Amini hai mo. Hoi. Ita la chu nei mo. Namun na chu ve ro. Thoudoh tang, thoudoh tang, nai mun na chu dihlou pe chu. Heta maicham a naimut. Hung kihet u lang kho ve le le Rami ho. Naimut nahet nam? Nahet lou. Ding ta, ding ta. Dingdoh loi chang u, lam ga kai ding u. Chua namut nahet nam? Naimut kah Pathen nadamsah ta chu. Nakipah am? Kakipah e, mipi ho koma. Kakipah e. Lamu le phadi a kisai di ta, kamai. Don chai ta. Akina ahung ngai ta. Ipi ham, ipi ham. Tane. Ni ti ham. Oh, kholo, kholo. Ama hi damdoh, ambulance san pouva, athi ding a um ta, Pathen adamsah chu. Ahijeh chun kipa behseh phat a chu ti thum lei chim thei lou. Eiho imu, imu a ka kan tin kap kap jing a le ka thei da. Kan sol doh. Kipa me. Nang phat na man le ba. Enge, naonu, ichanu. Melmapa gilouva, galhinga hung kikai a. Melmapa toh kikhen thei ngai tai. Hallelujah. Hiche Ruth thusim a kona tunia eima cheh dinga ikilah lut diuva kadei chu ahile, Pakai in jong vantil gilou ho ana sei a chun, vantil theng ho in pe tauvin, vantil gilou ho toh kibotpi dingin. Hia nangho hina in vantil gilou najo lou ding ahi. Hia chu kei jong kakicha deh pouve. Ahin Pakai in vantil theng ho, atahsan ho cherub vantil napeuvin, keihon ima kalo thei lou diu ve natin. Hallelujah. Tukum January tarik 30 a chun Pakai in thuphon a chun, atahsan ho, Michael vantil, tuni in nakile tengule na in cheh uva, Michael vantil ngahmun asah ding ahi ati. Hallelujah. Thingapcha a, thisan phal ngam a, hinkho phal ngam a, thisan phal ngam a na, ahinkho tuh ngapcha ho chan gei ding ati ahi. Hia tunia Pathen in solchah ho amanchah a jong chun ahinkho thingapcha Pakai in alhan u atun dungjui uva chu ahinna chan gei u Christa dinga ana tuh chu. Hia achung uva Pathen loupina kiphong jeng ahin. Tunia eihon jong kum ni sung ihung tao nung uva hi nagei geina ti lampang chu neo ahitai. Nathi thina kathi ding, nakivui vuina kakivui ding ahi tia. Mihem khat in mihem khat ajui hi nalai chu. Hichan geiya pan ngam ahile tuni nikho a, nang le kei in, Oipi Chinkholam, Evangelist Pu Thanglensei nungjui hipouvin, alailunga kiphong van Pathen, lhagao nungjui hiuve. Hallelujah. Amanin jong hiche nung chu ajui ahin, eihon jong ama nung chu ijui u ahin, Pathen nung hi thi chan geiya, khon chan geiya, jui lhum dinga ikigot u ngai. Hia Ruth in jong ahinkho thi chan gei dinga akigot phat a chun, Pakai in achunga na atong tan, aji thi ta, ji nei talou, cha jong nei nailou nu chu Pathen in ji phatah Pakai in Boaz chu ape tan ahi. Hallelujah. Hou jong housan nalai ti chu. Chuna banin Pakai in David pendohna dingin Pathen in apu apauvin hiche gui joh chu Pathen in, ama chu chidang namdang numei ahi nalai e, Israel numei jong ahipoi, ahivang Moab numei, hiche numeinu a konin Moab lengpa Balak in Israel gaosap ding kigong jongle, Israel nam sunga Euphrates thungmang dingsa khat, Bethlehem khoa Euphrates nam neopen khat amang dingsa khat chu Elimelech insung chule Mahlon kitipa ama insung mang dingsa chu Pakai in Moab numeinu mangchan ahin tungdoh tan ahi. Hallelujah. Aphunggui jong mang tapon, akhang akhang kisusut peh tan ahile, hiche khanggui a chun leng dingin David chu ahung peng tan ahi. Hallelujah. Solomon chu ahung peng tan ahi. Hia tuni nikhoa Pakai in khang som phattheina najui diu ahi, ati pa hi. Khang som phattheina in ajui theina dinga chu tahsan meimei ding ahipon, tao meimei ding ahipon, Ruth in kigel lha mong mong a, khatna a chun nache chena kache ding, nina a chun nage gena kage ding, athumna a chun namite chu kamite hiding, alina a chun na Pathen chu kei Pathen hiding, abana chun nathina a kathi ding, nakivuina a kakivui ding atin. Hallelujah. Akigotna chu Pathen amu hi chu. Tunia nang le kei jong ihinkho dam sunga ithi ni chan geiya dinga thuphon hi tahsan a, athupeh ni lhungkei dinga ikigot angai in ahi. Ibonchauvin tuhin koima ding tao tapou tin, eima chang cheh dingin Pathen mitvetna, hiche Pathen Lhagao thuphon le Pathen thupeh hi hinkho lhumkeiya taona hihen lang, thupeh nit hihen lang, vahchoina hihen lang, ngailut hijongle Pathen in thupeh eipeh u hi ihinkho lhumkei uva Ruth in anitna asuhbulhit banga nang le keiin jong isuhbulhit thei chehna ding taona nei utin, tuni tao jona Pu PS in hin chai intin, program jong ajona hitante, tao taote. Sangpen a tou Hepa. Seraphim ten vahchoi jing jing ka Pathen. Gabriel dinpi jing jing Hepa. Tuni phat in na mi lungsetna jal a na lacha Pastor Thangnep in asei bang chun o, Ruth in atehpi Naomi kitah tah a nungjui dinga kipeh lha. Na Pathen ka Pathen hiding. Na thi thina ka thi ding ti mo. Keiho jong. Tuni nikho. Tuni nikho Hepa nangma jui dingin ka kipe. Hepa. Aimatia ka Pathen u nang nahi. Hepa ka thi chan uva nanga kahi ve. Nangma. Nangma lhen na chate, o, lhagao a ka chate, nahi ve nei ti, iti mantam hitam. Iti ka kipah hitam Hepa. Israel te chu tahsa ka nam mite natin, keiho lhagao a ka chate, lhagao a Israel te neisah tauvin. Pa ka kipah nei. O, ka kipah u Hepa, tuni phat chan geiya, nangma hethem lou lai ka nam mite ho jouse jong. Aban bana nang puilut ding thu kahet jeh in kakipan nang kathangvah nahi. Hijongle jachat sasa, kiphalam sasa. Ngai sa nahi. Ahung thei jouse hung lut lou ve nang naiya gamla, foreign a nang hoilai nang hijongle leiset chunga ni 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 thum sunga lhun theina ngan be ahi. Na lungsetna hethem hen nang ka nam mite ni bang bang ngai ngai lou ka Pathen. Keima chunga na phondoh jouse jong hi thil kidang chutobang chu ahi in Hepa, nangma mi lungsetna ka chan nau, na phattheina hi. Iti kidan hitam, ka nam mite jousen he loi loi van lang. Van Pathen ei ngailu, leiset a jong phatthei boh uva. Van gam a tonsotna hinna lekhabu a ka min u sunlut ding le van gou ipe diu nang nahi. Ka kipah e Hepa. Na chate tuna hung khom ho jouse. Alen aneo a pat phatthei boh in lang Pa. Jing nikho jong len pui khom kit un lang, nangma program a kichai kah thanom tah. Na nungjui jing dingin phatthei boh soh kei uvin tin ka taona ahi. Ka kikhop nau phatthei boh uvin lang. Ijakai nangma loupina nangma phatthei bohna hi jing jing hen tia. Na lungset na kithopina ngaicha keima golou a ka boncha ka thumnau ka taonau. Eilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen.